1, 2, 3, 4. Tinggal 4 pertandingan Perancis gue pindah negara nih. Shoot! Messi! Yes! Lionel Messi, everybody! 1-0. Kayaknya Messi. Patrick Kluivert kepada Mr. Miroslav Klose. Di Maria, Patrick Kluivert maju. Patrick Kluivert sekali lagi, harus gol nih. Akhirnya Patrick Kluivert ngegolin. Gitu dong. Menang. Dapat 2 reward match. Karena gue menang 2-0, jadi gue dapat reward match 2. Gue dapat main. Siapa nih kira-kira? Bambang Pamungkas. Aduh bukan, Victor Valdes ternyata. Nah, gue dapat ini minuman berenergi, teh Sisri. Install pokoknya gini deh. Buat lo yang pakai Android, lo install deh ini Soccer Star Indonesia. Lo search di Play Store, ketik aja keyword Soccer Star Indonesia gitu. Search, dia pasti bakal nongol. Kalau nggak salah itunya itu si ini yang bikin gamenya tuh Eternal, 8 Eternal gitu. Jadi lo download deh. Ini ya gamenya kayak gini sih, 3D ya, enak. Jadi kayak FM tapi versi 3D-nya deh. Lo tahu FM itu FM tapi ini versi 3D-nya. Udah gitu aja. Menyenangkan sih, seru kalau kata gue. Kalau lu udah download, invite, add username gue. Yang di bawahnya nih, Ayo NFC. Udah, habis itu kita tanding deh.